Dami ni batana sumurung sian salu naroha ima mangaramoti ati-ati dot pikiramu nadi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas madita saluna kamang doina. Salam sehat, salam bahagia. Tatangingon mahatan di bata ima janita minggu di tanggal 10 Oktober 2024. Tersurat di Habakuk bidu 2 ayat sada sahat ayat 4. Ujaha marita. Di atas panatapak kudu au jongjong. Jala tidak au tupar tano batuan. Jala manatak-natak pau marnida. Manangaha sidohonon na tuau. Jala manangaha alusna. Taringot tu alu-alu. Jadi ninna Jehovah mangalusiau. Surat tomma pangkakoni. Jala uhirpon tu akka batu panuratan. Asa takas tarjaha nang pamulus. Ai taringot tu tikisogok dope pangkakoni. Jala hapogan mariahi ujung. Jaladang margabus. Tung surape lumemba sai pai mai mamai. Ai sai narodo sogot dang tagamon tartani. Ida ma nateal do ibana dang tigor rohana di bagasan. Alai anggo halak partigori manguldo binahin di parsihohokna marhapor siaw. Huria nahina holongan. Adong sarito namari pola manang ilustrasi. Adong masa halak partani di bauli ibana ma sopona di dolo. Ala di doloki adong donang kebunna di sima di pajongjong sopona. Ala dolo maldo ibana mendapat ayat na ias ikoroma udan ima ditare. Alai nang pesoni adong do dituruanan sumber ayat na ias ikolau di ibana membuati mamikul siani ayat asa adong laho mangalopa. Alai dang gabi holsoan ibana nang pe ikko mangala tuturuan. Ala ganupari do mana tuturuan mangula haumana jorong ni haumanedo mata mual ayat na iasi asa disima di isi ibana adong 2 ember di pikul mei ganuk mulak sian hauma saya songonima di gulau ni mana ganupari maboan mamikul ayat na ias 2 ember tu sopona di bagasan las penyeroka alai dung lele marigat maksada ebernai gabi marusia do ai sian riga-riga ni eberi diisi ibana do gok 2 ember saturuan alai dusaha di sopona tinggal mai gabi saparopak ni sada ember nama rigati gumodang ma nause tolu paropa alai nampe soni dicoba ibana do lahu manampal riga-riga ni eberi alai satokid do mariga do muse do muse siani aiti ujungna ninna ibana ma di bagasar rohana towe ma dang pola bohai nampe marigat alai adong do pe oti boy tarbuanau aiki sian ember nasadao alai di parwan inatana ma ember nandang marigati idok ma ay dunga marigat huida sada ember ni saylo jao mabuan siat toruan gok 2 ember hape bodang do nak useri to kadalan bolok ko mabah ember na marigati una poralo jao ninna aidang marguna ni imahatani inatanai alai dia lusi partani ido tohodo inang dunga marigat sada emberi jala usero siani ai alai parraujo sudi suasuanamu nasabola siamuni sopoon satu turuan dan menggat do partuguna martibakon na dihapirai jala akabungai pe dumenggat do ibana marbunga ido buah roa inainatai nah di orang partani ima ganu kupikul aiti syatoruan ember namarigatido ubain sabola siamu di sopoon nampe marusian aiki
alai bangguna do maniram sude akka suasana mi ganu kotari ido ubahin dumenggan partubuna dung dipatoran songoni gadi diatusi inatai matutu babua dang marisuang lu jani amat tanah namampuan ai siaturuan damang dainang hurian itu hatta asa odo ipola ni saritoon parjulu dang marisuang akka namarsihohot mangulaon akka nadenggan di ngoluna sai marguna doi ido go baran ni halak partigor toktong do ibana marsihohot di hati goranna dada holan ibana namangulu di bekas ini alai do ibana mangalehon hanguluan tu humaliangna songon dadi nahin di partani sinaknani mangalehon hanguluan tu suasuanan siala disiram air na usei alani i kamang duinang saya toktong mahita marsihohot mangulahon nadinggan saya mangulu hita bahenoni ipola napaduahon ima sipata do hita mabugang ala marsihohot di hati oratta jala humokpok hapor syota songon eber namarigati doi dang jadi madele dang jadi bolok konoton manang tarik konoton hapor syautai nampe sipata diparigat-rigat paru kilone hita do dirwai parsahati alai ikotok tondo tatiok hapor syautai molo dang saunari parduena tatapu na ikotapuat tadoi obartu tikina lehono ni Tuhani songon partubu ni suasuana ni gadi uli jaladengga kuria nahina holongan di konteks turpuk jami tau adong do si taon na orat nanya do pani akka partigor humokop hapor siaonna si taon na orati marharoroan siang akka parjahat di pano ipatorang panuirang habaku nari ide ibana hinajornya kapangalaho do tajahaton nalam marti burak namasa di tonga-tonga ni bangso Israel bangso Juda berdampak doi tumolu partodion di bangsoi nalam meroso perlu ro tibu debata asa manguhumi bangsoi asa unang maderu tuhamagoan nasida perlu adong pangurasion dosa di nasida alai di sisi na asing di pangido panirang habakuk do asa unang nian bangunai rimas di debata tua kajolma partigor tua kajolma namarsiho dia porsionna lapatanna di pangido habakuk do di bagasat tanyangna keadilan di debata molo parsahati dipicang diuhum alai molo kapartigori di parohot jala di palua unang gabe mararap na sumagulang deba do si bahin na jahat alai sidi bangso manaw uhum rimas di debata unang manian soni ternyata ditongani ragam hazahaton do pangarupaon nani ida ni habaku adong dotong di ida ibana halak na bertahan di aporsionna Habakuk 2 ayat 4 alayang no halak partigori mangulu do binahin ni pasigohokna maha porsyao alali tu halak partigori do dipangido ditangyak pun Habakuk asa diparorok debatana sida asa dipalua debatana sida asa dipasu-pasu debatana sida udang dipasomu debatana sida diroai akka parjaan totu gudang do tantangan siadopan di halak partigor ditongani akka si bahen nasahat alai buharu nasida asa manahan sa'ro di ujungna ido dari kor unang terkontaminasi manang unang marlaok hapor siauni ikon berjuang keras do nasida marsihohot maniok hapor siauna orang benar harus berjuang mempertahankan imannya walau dikelilingi orang-orang jahat walau diancam, walau diintimidasi, dan bahkan hendak ditelan hidup-hidup oleh orang fasik. Alai kotok tongdo masih kohot partigori di haporsionna
Ai ido na panguluhon ibana. Na mangihu siya kamang inang. Na binahin ni panuirang Habakuk di turkuhon ima. Mengevaluasi haporsyaw ni bangso Juday. Jujur do ibana mengalualu debata tarimot haporsyaw ni bangso nai. Parjahati di salahon, alay partigori di odihon. Selanjutnya saburu debata. Idong bahaya do ibana jongjong di atas partano batoan jalan tak nata laho marnida ahado si bayar di bata laho pai mahon ahado alus di debata diaka alu nei jala tongondo dia lusi debata do tutup ibadah omma ruji omma evaluasi na dibahen pangerang Habakuk di ujung ni pangulaonna manuirang itu ngatongan ni bangsa Juda alai dihirip ibana donyan asa marhamu bau ma'aka si baik najati asa boy do penasida parsidohot di aside bata dihirim rohana do asa salut mangaradi manom-nomu haluaon si lehonon ni debata molotaja satu Habakuk bidut tulu ayat 10 tulu sahat rodi ayat 10 sia huria namarsihohot di haprosyon balgasi tutu do pakorhon ni haprosyotak di bata lobi sia nakalului lobi sia nakahiri di portilio dia me di lehon de batalo tu akan namarsihohot di haprosyona di lehon de batalo tu aka partigor halwao do hamuluan sanelena dido halak partigori mangolu do binahen ni haprosyona atau unang marlaw haprosyotai hibulma rohatta maka persya ibana huhut marsihot mahita mangulaw hati goran do patupau nasa naringgan dakya marisuang aka ulaw naringgan marigat peeberi tongdo gawe marguna mangaleon hamuluan tu suaswanani mariti ai namaneteki sian riga-riga ni eberi marigat pehitaon magugak pedagi taon binainnya kaparsa hati alai marguna do hita molotok tong mangulahon nadenggan di pasu-pasu di batado naniula di tangata diramoti di batado hita alani marsihokot mahita di haporsyaw upani haporsyaw tak di bata makorhon hanguluan saliling-liling na di hita jamot tomma haporsyaw tay uhud satya mahita mangulahon nadenggan. Amin. Mauliake mali di bata di hatam na badiai na pay motok kami asa toktong hami marsiho di haprosyon nami jal toktong hami radi patupahon nasa nadinggan aido dialom hokko asa gabi partigor kami na pinatigor ni asidot holongnya rohami asa gabi taruli hami di hanguluan nasorasuda nasyakoi di bagasan Yesus Kristus. Amin.